Qala Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi fid daraini amin. Fi kitabihi Istifta'atin Nas. Bâdâ sèttong soal kan SN6. As'ilatun fil aqidah. Bânnya'-bânnya' soal è dâlem aqidah. Siyadatad Doktor Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Tuan Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Hawaltu katsiran al-julusa ilaika ala infiradin. Kaulâ sanget berusaha, sering berusaha bisa toju' dâ' ka panjhennengngan along-polong wâ'-duwâ'ân. Atau bi'-kadhibi'. Au bi jalsatin khassatin, otabâ along-polong neng è tempat majlis khusus, bânnè tempat majlis èlmo, nya'-bânnya' orèng. Li imtarika bi as'ilatil lati wa in kanat la taqbalu laqabal katsira fa ana ala yaqinin anna ajwibataha sata'khudhul katsira wal katsira minal waqt. Kaangghuy angojhâni sampèyan kalabân bânnya'-bânnya' partanya'an dân kaulâ, sè dân kaulâ walaupun yakin ka'dinto ta' èkoca' bânnya', tapè kaulâ yakin ka'dinto membutuhkan waktu yang banyak. Wa ha ana aktubu laka ala an tariqil baridil elektroni ghaira muqtani'in bi hadhihi tariqah li mithli hadhil as'ilah wala ajwibatiha. Nèka dân kaulâ samangkèn ngetik neng è email, sedhengan kaulâ asllina lo' senneng. Cara ka'dinto, soal sakadhi ka'dinto bân jawabna lèbât internet nèka, lèbât email kaulâ lo' senneng. La adri madza af'alu, lakinni sa'uhawilu bi hadhihi thariqah al-ghaira muqni'ah, asa an ahdha bi ajwibatin syafiyah wa kafiyah. Ta' onèng, dân kaulâ lo' onèng napa sè èkalako bi' dân kaulâ, tapè dân kaulâ akan berusaha dengan cara ngetik neng email ka'dinto, walaupun ta' senneng dân kaulâ ka'dinto bisa ngaollè jawaban sè samporna. Naba'al katsiru minha bi hukmin safaril katsir wa ikhtilati bi alwanin minal aqliyati wal mujtama'ati wal adyan. Soal ka'dinto hakikatta tombu dâri dân kaulâ, sabâb dân kaulâ ka'dinto biyasa parjhâlânan. Kaulâ segghut along-polong bân akal-akal laèn, bân aghâma-aghâma laèn, bân sosial-sosial laèn. Wa hiya, pertanyaan ka'dinto pertama. Ma hukmu man wulida fi baladin gharbiyyin fi aqasil ardi wa lam yasma' bil Islami qattu, kama kana al-hal fil qarnil madi? Kita ada internet. Wa idza sami'a bihi fa huwa yasma'u an irhabi mu'taniqihi wa jaraimihim wa takhallufihim bi ghaddin nadhari an sihhatiha. Wa mata ala dzalik. Dâ' remma hokomma orèng sè lahir neng è naghârâ barat, neng è pelosok-pelosok bhumina, ta' toman ngèdhing tentang Islam, akadhi zaman lambâ', zaman tadâ' internet ka'dinto. Mon ngèdhinga tentang Islam, ngèdhinga ka'dinto rèng Islam nèka teroris. Rèng Islam nèka zalim, rèng Islam nèka gagal, rèng Islam ka'dinto ta' sukses. Keterbelakangan mereka sè èkèdhing. Bhendher ta' bhendher la ta' onèng. Bi ghaddin nadhar an sihhatiha. Wa mata ala dzalik, orèng ka'dinto pas matè atas dasar nga' ghi' bhuru. Asllina jawabna nèka pertanyaan kabbhi marè, pas jawab nèka langsung jawaban. Beliau Syekh Said adhâbu, awwalan, soal pertama. Al-insanu alladzi lam yasma' bil Islami qattu. Orèng sè ta' pernah ngèdhing ka Islam. Au sami'a bihi wa lam yutah lahu an yata'arrafa ala haqiqatiha. Otabâ ngèdhing jhâ' bâdâ Islam, tapè ta' andi' kasempadhân sama sakalè kaangghuy ngaonèngè hakikat tentang Islam. Au balaghahu ala ghairi haqiqatihi wa lam yutah lahu an yaktashifal haqiqah. Otabâ dâpa' dâ' ka orèng ka'dinto Islam, tapè atas ghâmbhârân sè ta' padâ, sè ta' nyata, sè bânnè hakikat. Bân orèng itu ta' andi' kasempadhân kaangghuy anyingkap ngaonèngè nga' napa sè bhendher tentang Islam. Ghairu mukallafin, orèng ka'dinto ta' ècapo' taklif, wa ghairu mu'aqabin yaumal qiyamah, ta' ècapo' sèksa neng arè kiamat. Karena dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Sèngko' ta' kèra angadzab dâ' ka orèng-orèng sampè' bi' sèngko' èdâtengngè utusan, utusan ka'dinto Ma'na dâpang risalana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan nomor 2. "Lau wulidtu ana au anta fi baladin fi aqasil ardi." Andaikan, andaikan dân kaulâ èlahèrraghi, otabâ panjhennengngan èlahèrraghi neng sèttong dhisa, pelosok-pelosok dhisa, "Wa wulidtu Masihiyan mathalan au Yahudiyan fi usratin mutadayyinah, muhafidhah, ariqah, wa mu'tazzah bi diniha." Pas andaikan, sekali lagi andaikan, pas èlahèrraghi dalam keadaan Masehi otabâ Yahudi. Sedhengan keluarga nèka keluarga sè cè' ngamalaghinah ka aghâmana, sè ajâgâ ka aghâmana, sè cè' kentella kalabân aghâma, bân molja ngagungngaghi abâ' bangga kalabân aghâmana. "Kama yahsulu ma'i muslimin huna," akadhi kita orèng-orèng Islam nèka bangga tentang keislaman kita. "Famal ladzi sayadfa'uni ila tafkiri fi taghyiri dini?" Pertanyaannya, napa sè bhâkal adorong dân kaulâ kaangghuy ngobâ aghâma dân kaulâ? Ompamana kondisi akadhi ka'dinto pon. "Wa idza hasala," andaikan terjadi, mèkkèr kaangghuy ngobâ aghâma. "Wa fakkartu fi taghyiri dini," mèkkèr kaangghuy ngobâ aghâma. "Wa hadza minas su'ubah bimakan." Nèka kan sangat sulit, hakikatnya sangat sulit. Dalam kurung nèka, nèka sulit. "Fahal sa'akhtarul Islam li abda'a bih?" Napa dân kaulâ bhâkal mèlè langsung Islam kaangghuy èmolaè? Kan lo' mungkin langsung pas, oh, Islam sè bhendher. "Amil Buddhiyah allati tahuddu ala syaraf wal amanah wal iffah wa ila akhirih." Napa kaulâ nèka molana ka aghâma Buddha? Sè jhellingnga aghâma Buddha ka'dinto nyoro molja, nyoro amanah, nyoro ta' tamènta, nyoro dâ' nèka, bahkan ta' ollè ngakan hèwan bârâ'. "Hal sa'aqdi hayati fil bahthi 'anid dinil haqiqi?" Napa sakabbhiyânna omor dân kaulâ bhâkal èangghuy kaangghuy nyarè aghâma sè bhendher? "Madza law bada'tu bil Buddhiyah mathalan?" Pas dâ' remma mon kaulâ ngabidhi ka Buddha kaadâ', "waqtana'tu biha," pas dân kaulâ ka'dinto aromasa bhendher, aromasa nyaman neng è Buddha, seumpama. "Ma hukmu hadzal rajul?" Dâ' remma hokomma orèng akadhi ka'dinto? Jawaban nomor 2. "Hunalika bihukmil badahah al-alafu min syababi Uruba wa Amrika dzukuran wa inatsan bihajatin ila an yuhaqqimu uqulahum fi dinihim alladzi ya'taniqunahu." È ka'dissa', secara hokom akal, la ta' osa kèr-pèkkèran, bânnya' èbuwân pemuda-pemuda, baik sè lahir neng è Eropa otabâ neng Amerika, baik sè lakè' otabâ sè binè', cè' bhutona kaangghuy menggunakan akalla berpikir atas apakah bhendher aghâma sè ètegghu'. "Tsumma yata'ammalu fil Islam min khilalil ittisal bil kutubil Islamiyah aw min khilalil ittisal bil muslimin." Maka pas kèr-pèkkèr tentang Islam, napa Islam, apa ajaranna Islam, carana entar maca dâ' ka kètab-kètab orèng Islam, otabâ ahubungan bân orèng sè la Islam, atanya tentang Islam. Karna akal ka'dinto èghuna'aghi sareng aju Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy mèkkèr kong-langkong è dâlem urusan salamet ta' salamet è dhunnya bân akhèrat. "Fatadulluhum uquluhum ala sakhafi aqaidihimud diniyati wa ala indibati aqaidil Islam wa mabadi'ihi bima yaqdi bihil aql." Mon pas orèng nèka la mèkkèr, akalla èpamaca bân atanya, maka akalla bhâkal anoduwaghi bahwasanya akidana abâ'na neng aghâma sè lambâ' jârèya mastè rosak. Ta' mungkin bâdâ Pangèran lebbi sèttong, ta' mungkin nèka semuanya. Bân atas bhendherra akidah-akidah Islam bân dhasar-dhasar Islam, mastè akalla bhâkal tunduk. "Idzan, sayatahawwaluna minal faraghid dini alladzi nasya'u alaihi ilal Islamil ladzi hadahum aqluhum ilaih." Mon pas dâ' nèka orèng ka'dinto bhâkal kalowar dâri kakosongan aghâma sè tegghu' molaè lambâ', entar dâ' ka Islam, sè Islam nèka ollèna pètodhuna akalla abâ'na orèng nèka. "Idzan, bistitha'atil aqli an yahdiya shahibahu ila shawabi wa an yuhadzirahu minal awhamil batilah." Mampu akal ka'dinto kaangghuy angajhâk orèngnga sè andi' akal, kaangghuy entar dâ' ka kabhendherran, bân ajhâuwi bi' akal èberri'i petunjuk kaangghuy ajhâuwi dâ' ka ketidakbenaran tentang selain Islam. "Wal bi'ah allati nasya'a fiha la tahjubu aqlahu anit tafkiri wal muqaranah wal muhakamah." Lingkungan sè orèng ka'dinto odi' neng è ka'iyâ tidak akan pernah anotopè akal kaangghuy berpikir, kaangghuy abhândhingngaghi, kaangghuy amotosaghi. Dhâddhi akal ka'dinto kaangghuy berpikir tentang sebuah kebenaran bân kesalahan. Nèka ma'lè orèng Islam. Bân ka'dinto hujjah. Kawâjibhânna orèng Islam madâpa' dâ' ka orèng kafir, kawâjibhânna orèng kafir mèkkèr. Kawâjibhânna orèng kafir ka'dinto mèkkèr akadhi Sayyidina Ibrahim alaihissalam madâpa' dâ' ka Namrud, Nabi Musa dâ' ka Fir'aun bân laèn samacem madâpa'. Nèka pertanyaan nomor dua. Pertanyaan nomor tello'. "Laqad wulidtu musliman kama wulida ghairi masihiyan aw yahudiyan." Kaulâ lahir dalam keadaan Islam. Rèng seppo kaulâ Islam. Sebagian dari kaulâ, orèng nèka terlahir dalam keadaan Kristen. Bâdâ sè terlahir dalam keadaan Yahudi. "Ala yajibu alayya tafkir fi sihhati dini kama utalibul akhara bi nafsil matlab." Napa ta' kodhu kaulâ ka'dinto kèr-mèkkèr, bâ' bhendher engko' rèya mè' Islam? Akadhi orèng laèn nèka ètuntut kaangghuy kèr-mèkkèr, bâ' bhendher abâ' mè' Masehi. Ètuntut jhughân. Nah, jawabna beliau, salisan. "Na'am, yajibu 'alal muslimi an yufakkira fid dalaili ala sihhati dinihi." Èngghi wajib atas sakabbhiyânna orèng Islam berpikir tentang dalil-dalil atas kebenaran agama, agama Islam. Wajib berpikir. Islam sama sekali notop kaangghuy mèkkèr. "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ketahui, tadâ' pangèran sè patut èsembâ kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kodhu mèkkèr. Can dhi' bâri'in, wajib kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè dalil, walaupun dalil ijmali bânnè dalil tafsili. Ala wujudillah, bân laèn samacem bahwa Al-Qur'an ka'dinto sè bhendher, bahwa Nabi Muhammad sè bhendher, kita melewati walaupun ta' bânnya' hilangnga dalil-dalilnya ka'dinto sè dâpa', tapè ka'dinto cokop. "Wa inda idzin yazdadu tamassukan bihi wa rukunan ilaih." Mon la dâ' nèka orèng ka'dinto sajân negghu' dâ' ka Islam, sajân nyaman è dâlem Islam. "Wa man i'tanaqal Islama duna an yudrika bi aqlihi dalaila sihhatihi ilmiyan wa mantiqiyan, fahuwa muqallid." Sapa orèng sè maso' dâ' Islam tapè akalla ka'dinto ta' pernah mèkkèr tentang dalil-dalil kabhendherran Islam, baik secara ilmiah otabâ logika, maka orèng nèka èkoca' muqallid, orèng ro'-noro'. "Wa islamul muqallidi batilun," Islamma orèng sè ro'-tanoro' ka'dinto batil, lo' ètarèma. Kita sering mengatakan bahwasanya di dalam akidah Asy'ariyah itu Islamul muqallid batilun. Bâdâ sè adhâbuwâghi, Islam muqallid ka'dinto ta' batil, manabi sè ètoro' ka'dinto andaikan aobâ ka kafir, abâ' ta' noro' kafir, bâdâ sè ngoca'aghi Islam ka'dinto sahih. Islam ka'dinto sahih. Pertanyaan nomor 4. Fi maudhu' tardi iblis minal jin. Dalam masalah ètolak ka iblis dari sowarghâ, minal jannah. Kaifa li an afhama mauqifa iblis alladzi kana tawusul malaikah wa kana yara na'imal jannah alladzi la yura arwa'a minhu fi makanin akhar abadan wa hatma. Wa kana yara fadha'ata wa rahbata wa ittiqada jahannam wa ya'lamu ilmal yaqin annahu mu'adzabun fiha khalidan. Wal khuludu kalimatun tahtaju ila tafkiri wat tafkiri tawil li idraki ma'naha. Dan kaulâ lo' paham tentang posisi kejadian tentang iblis. Iblis nèka kan dhâddhi pedoman ètoro' bi' malaèkat-malaèkat. Ètoro' bi' kat-malaèkat kan. Iblis ka'dinto ngatèla' tentang kanè'matan sowarghâ. Iblis nèka tao ta' kèra bâdâ sè lebbi ghântheng polè ètèmbhâng kanè'matan sowarghâ. Selamanya, mastè tadâ' sè lebbi ghântheng dâri sowarghâ. Pon. Iblis jhughân ngatèla' betapa cobaan, betapa menakutkan, betapa ghulâbân apoy naraka luar biasa. Bân Iblis tao mon membangkang dâ' ka ajunan Allah, ka'dinto mastè èadhâb kekal abadi neng è naraka. Bahasa kekal abadi ka'dinto sèttong kalimat sè orèng ka'dinto mastè mèkkèr, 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 ta' kèra ambu lanjhâng kaangghuy memahami makna kata abadi bâdâ neng è naraka. Tsumma asharra ala istikbarihi wa inadihi aliman ilmal yaqin annahu sayakhladu fil adzabi qariban. Sè dhâddhi kaanèyan, pas Iblis pagghun anentang dâ' Ghustè Allah, bâlessanna padahal la tao jhâ' kekal abadi bâdâ neng naraka. Pagghun takabbur, anentang dâ' Ghustè Allah dalam keadaan dia tahu bahwa bhâkal èadzab khalidan qariban. Halir raghbah fi ighwa'il basyari intiqaman listikbarihi tu'adilu ma sayulaqi wa huwal a'lam bima sayulaqi? Napa iblis nèka bhâkal ngala' kekal abadi neng è naraka hanya kaangghuy takabbur, angajhâk orèng-orèng manossa ka'dinto potona Nabbhi Adam kaangghuy kafir, kaangghuy alako ma'siyat? Bâ' ka'dinto seimbang. Jhâ' mon bhâsa kekal abadi nèka ta' bisa sakalè. Bâ' takabbur. Inna ahadana qad amana bil jannah wa na'imiha wa raghiba fiha. Wa amana bi jahannam wa adzabaha wa khafa minha duna an yarahuma. Fa kaifa biman ra'ahuma? Sala sèttongnga di antara kita ka'dinto iman ka sowarghâ, iman ka nè'matta sowarghâ, senneng terro maso' sowarghâ, tako' dâ' ka naraka jahannam, tako' dâ' ka adzâbbhâ, iman dâ' ka naraka jahannam, cè' tako'na, nèka tanpa ngatèla' sama sakalè. Mon orèng ngatèla', dâ' remma mè' bisa ta' andi' rasa tako' ka iblis nèka? Inna su'ali hadza laisa kufran, insyaallah, walakinnahu muhawalatun li takrimil fam. Partanyaan dân kaulâ ka'dinto bânnè kalabân idinna Allah, bânnè masalah kaulâ mangmang, bânnè dân kaulâ bhunten, ta' mangmang, bânnè kakafiran. Tapè kaulâ atanya, kèng terro paham, mè' bisa orèng la bhâkal èpakekal abadi neng è naraka, bân ngolatè kalabân hakikat, ghi' takabbur. Napa jawabna beliau? "Al-istikbar wa tughyan min sya'ni kullin minhuma an yazujja sahibahu fi hadzal ladzi zajja iblis fihi nafsah." Sèfat katakabburan dâri abâ' èngsèra'a bhâi, sè andi' sèfat takabbur mastè akadhi iblis ka'dinto ahèrra. Lo' paduli bhendher sala, sè pentèng la noro'aghi katakabbur. Wa dalilu ala dzalika halul mustakbirina minan nasil yaum. Dalilla, jhelling sakabbhiyânna manossa sè takabbur samangkèn. Innahum yasiluna 'indal muhawara wal munaqasha ila ma'rifatil haqqi wa tatakhalla anhum hujajuhumul wahmiyah kulluha. Mereka ketika adebat, ketika diskusi, hojjhâna mentok kabbhi tadâ' sakalè, ngaonèngè jhâ' abâ' sala, sè bhendher orèng laèn, tapè andi' rasa iri atè, takabbur bân laèn samacemma. Wa ma'a dzalika yadhillu ahaduhum mutashabbitan bi mauqifihi yu'thiru ma yad'u ilaihi istikbaruhu ala ma yad'u ilaihi aqluh. Tapè orèng nèka pagghun ta' endâ' tanoro', la kadhung kèdhing bi' orèng, makaadâ' takabbur ètèmbhâng ajhâghân akalla. Makaadâ' sèfat sombongnga ètèmbhâng ajhâghân akalla. Wa idza ghadiballahu 'alal mustakbirin, manabi Allah pon duka dâ' orèng sè takabbur, hajabahu an sauti aqlih, maka ajhâghân akalla nèka lo' mentok, lo' bisa, lo' bisa. Ketika orèng nèka dukana Allah dâ' ka orèng mutakabbirin, di antara ètotopè akalla kaangghuy lo' bisa noro' dâ'. Wa sadaqallahul qail, jujur Allah sè adhâbu, "Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq." Bi' sèngko', engko' bhâkal mamèngo dâ' ka tandhâ-tandhâ tang kakobâsaan. Makè ngatèla', makè mèkkèr, nèka tatotop akalla. "Alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq," orèng sè takabbur bâdâ neng è bhumè tanpa bhendher.